Azul fell-awen, ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin, lbaraka n Umeɣlal, Sidi Ṛebbi, ɣef yal yiwen d yal yiwet. Alléluia, alléluia, alléluia. Merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur. Juste kan ad nvérifier kra n lumuṛ u ad nkumaṣi. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin, lbaraka n Umeɣlal Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. Akka ur ẓriɣ ara ma tsellem-aɣ-id, donc yelha ad ɣ-d-tinim ma yella tsellem-d, donc ad nwali ma tsellem-d. Tita Deric, azul a gma, azul, ɛeslama-nwen, Ṛebbi ad ken-ibarek, ɛeslama-inem a wetma. Neɣ zeɛma yella tsellem-d, xedmet-id un signe ad ẓreɣ d akken tsellem-d aytmaten taysetmatin. Karima, 10 sur 10. Ṣaḥit a wetma Karima. Mimi Cakli, Ṛebbi ad k-ibarek a gma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Ɛebderrezzaq, azul fell-awen, azul a gma, Ṛebbi ad k-ibarek. Alléluia. Cap Diem, que Dieu vous protège. Merci. Ṣaḥit a wetma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Ḥamid, azul fell-ak a Ḥamid, Ṛebbi ad k-ibarek, ad neslimen aṭas, aṭas fell-ak. J'espère bxir akk i tellam. Ur ẓriɣ ma tsellem-d, xedmet-aɣ-d le signe, ad nẓer le son ma igerrez. Ḥamid, 20 sur 20. Ok, très bien. Ṛebbi ad k-ibarek a Ḥamid. Anissa, 5 sur 5. Ṣaḥit Anis. Hamilton Bekiri, azul, azul a gma. Karima, azul fell-am a wetma. Ok, merḥba yes-wen akk wid i d-ikecmen di lewqat-agi, lbaraka n Umeɣlal Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. Akken nuɣ tannumi, aql-aɣ sur deux plateformes, aql-aɣ sur YouTube akked Facebook. Donc, srid yella ɣef deux pages Facebook. Yella diɣen aussi sur YouTube. Yeḥya Missouri, azul fell-awen, srid si l'Étoile. Malika, bonsoir à tous, ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi. Tanemmirt a wetma, Ṛebbi ad kem-ibarek ula d kemmini. Ok, ɛeslama-nwen akk aytmatin, taysetmatin, ass-agi c'est la journée d'intercession, akka, Karima, azul, amen. Soyez bénis, wetma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Ur nettɛeṭṭil ara, juste ad nvérifier kan quelques trucs, ad nkumaṣi. Alléluia, alléluia. Wadia Lounis, azul fell-ak, Ṛebbi ad k-ibarek. Esther, soyez béni mon frère, akka Ṛebbi ad kem-ibarek a wetma Esther. Yelli-s ugellid, azul fell-am a wetma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Zahir n At Sliman, azul fell-ak a gma, Ṛebbi ad k-ibarek. Akka wid akk i d-ikecmen di lewqat-agi, bla leɛḍil, ad nkumaṣi aytmaten, taysetmatin, si leɛḍil ad ttawḍen waytmaten. Akka, lbaraka n Sidi Ṛebbi ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, ɣef yal yiwen d yal yiwet. Bonsoir à tous au nom de Jésus. Amen. Soyez bénis, Ṛebbi ad ken-ibarek ay atmaten taysetmatin. Mebla leɛḍil, ad nerr lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, wakken d netta ara iseddun akk lewqat-agi akka akken yebɣa, mačči akken nebɣa nekni, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Haleluya, haleluya. Haleluya. Baba Ṛebbi aḥnin, rriɣ-n gar ifassen-ik tameddit n wass-agi, a Baba Ṛebbi, rriɣ-ak-in akk ayen ara nesɛeddi, ama d lewqat n leḥmadi, d lɛibada, rriɣ-ak-in a Sidi Ṛebbi, ayen akk ara d-nidir, Sidi Ṛebbi, d kečč ara ɣ-d-ifken lewqat tameddit-agi, ad ɣ-d-tefkeḍ lewhi, kečč ara ɣ-iseddun akken tebɣiḍ, ay Ameɣlal. Baba Ṛebbi, sers afus-ik tameddit-agi, ama ɣef aytmaten d taysetmatin i ɣ-d-ittmaqalen, sers afus-ik a Baba Ṛebbi ɣef lprogram n wass-agi, ɣef live n wass-agi. Nessutur a Sidi Ṛebbi tawaṣra n mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ, wakken d kečč ara d-isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, ayen akk ur nelli ara d ayla-k, a Baba Ṛebbi, nqecceɛ-it di tlemmast-nneɣ. I nebɣa, a Baba Ṛebbi, tagnit n tmeddit-agi, ad neẓẓal wa ncafeɛ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, barek yessetma i d-ikecmen, barek, a Baba Ṛebbi, aytmaten ara ɣ-d-ifken akka des sujets de prière, kečč ara ɣ-d-ifken lewhi d wamek ara neẓẓal tameddit-agi, ay Ameɣlal, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Ḥsen, azul fell-ak a Ḥsen, ɛeslama-inek a gma, Ṛebbi ad k-ibarek. Soyez bénis. Fatiḥa Liwat, azul Fatiḥa. Karima Goua, azul Karima. Donc, ad nkumaṣi aytmaten taysetmatin, mebla leɛḍil. Bɣiɣ akka ad d-nsel akka yiwen ccna, akka lewqat n leḥmadi, akken nuɣ tannumi, wa d-nuɣal ar ɣur-wen. Di tudert-iw ad semḥeɣ, di lerbaḥ ulac liha. Di tudert-iw ad semḥeɣ, di lerbaḥ ulac liha. Lecɣal-ik ad ṭṭfeɣ ay amsellek. Ur d-yecqi ma xuṣṣeɣ, ma d ɛeryan ma qqimeɣ. Ur d-yecqi ma xuṣṣeɣ, ma d ɛeryan ma qqimeɣ. Ɛnaya-inek barek-iyi. Di tudert-iw ad semḥeɣ, di lerbaḥ ulac liha. Di tudert-iw ad semḥeɣ, di lerbaḥ ulac liha. Lecɣal-ik ad ṭṭfeɣ ay amsellek. Ur d-yecqi ma xuṣṣeɣ, ma d ɛeryan ma qqimeɣ. Ur d-yecqi ma xuṣṣeɣ, ma d ɛeryan ma qqimeɣ. Ɛnaya-inek barek-iyi. Yid-k ad dduɣ, yid-k ad dduɣ, yid-k ad dduɣ ay amsellek. Ur ttezziɣ, ur ttezziɣ ɣer deffir. Yid-k ad dduɣ, yid-k ad dduɣ, yid-k ad dduɣ ay amsellek. Ur ttezziɣ, ur ttezziɣ ɣer deffir. Amidag-iw ad refdeɣ, asawen ad t-mmegreɣ. Amidag-iw ad refdeɣ, asawen ad t-mmegreɣ. Amarezg-iw fell-ak ma ɛetbeɣ. Tikli-inu ad tt-seggmeɣ, d Lmasiḥ ad ḍefreɣ. Tikli-inu ad tt-seggmeɣ, d Lmasiḥ ad ḍefreɣ. Ɣer zdat yid-k ad kemmleɣ. Yid-k ad dduɣ, yid-k ad dduɣ, yid-k ad dduɣ ay amsellek. Ur ttezziɣ, ur ttezziɣ ɣer deffir. Yid-k ad dduɣ, yid-k ad dduɣ, yid-k ad dduɣ ay amsellek. Ur ttezziɣ, ur tayri. Tudert-iw ad tt-semḥeɣ, di lerbaḥ ur cliɛeɣ. Tudert-iw ad tt-semḥeɣ, di lerbaḥ ur cliɛeɣ. Lecɣal-ik ad ṭṭfeɣ ay amsellek. Ur d-yecqi ma qusseɣ, ma d ɛeryan ma qqimeɣ. Ur d-yecqi ma qusseɣ, ma d ɛeryan ma qqimeɣ. Ɛnaya-inek barka-yi. Tudert-iw ad tt-semḥeɣ, di lerbaḥ ur cliɛeɣ. Tudert-iw ad tt-semḥeɣ, di lerbaḥ ur cliɛeɣ. Lecɣal-ik ad ṭṭfeɣ ay amsellek. Ur d-yecqi ma qusseɣ, ma d ɛeryan ma qqimeɣ. Ur d-yecqi ma qusseɣ, ma d ɛeryan ma qqimeɣ. Ɛnaya-inek barka-yi. Yid-k ad dduɣ, yid-k ad dduɣ, yid-k ad dduɣ ay amsellek. Ur ttezziɣ, ur ttezziɣ ɣer deffir-i. Yid-k ad dduɣ, yid-k ad dduɣ, yid-k ad dduɣ ay amsellek. Ur ttezziɣ, ur ttezziɣ ɣer deffir-i. Yid-k ad dduɣ, yid-k ad dduɣ, yid-k ad dduɣ ay amsellek. Ur ttezziɣ, ur ttezziɣ ɣer deffir-i. Yid-k ad dduɣ, yid-k ad dduɣ, yid-k ad dduɣ ay amsellek. Haleluya, haleluya, yid-k ad dduɣ d yiwen ccna ifazen sɣur aytmaten Samir, Malek akk Ɛezdin, nettsellim aṭas, aṭas fell-awen, yid-k ad dduɣ, c'est un très beau chant. Ṛebbi ad ken-ibarek, a Baba Ṛebbi aḥnin d ṣṣeḥ, ay Ameɣlal, yid-k ara neddu. A Sidi Ṛebbi, ur ken-nettaǧǧa ara ad k-neḍfer i lebda, ay amsellek. D kečč i ɣ-ixedmen leḥsan, d kečč i ɣ-iburken, d kečč, a Sidi Ṛebbi, i d-yerzan ar ɣur-neɣ, i d-inudan fell-aneɣ asmi akkenni i nḍaɛ, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi aḥnin, barek lewqat-agi, ay Ameɣlal, ad k-neḍfer i lebda deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Haleluya, haleluya. Nusa-d ad necnu, k leḥmad a win yeddren, zdat-k ad neknu, s wannuz n wulawen. Nusa-d ad necnu, k leḥmad a win yeddren, zdat-k ad neknu, s wannuz n wulawen. K nehda asefru, s ucewwiq-nni ifazen, ayen ak d-nernu. Ay Illu d ayen ɣlayen, k nehda asefru, s ucewwiq-nni ifazen, ayen ak d-nernu. Ay Illu d ayen ɣlayen. S ccna ajdid, ad nqerreb ɣer lɛerc-ik, i kečč ay awḥid, leḥmad i d-ccan isem-ik. S ccna ajdid, ad nqerreb ɣer lɛerc-ik, i kečč ay awḥid, leḥmad i d-ccan isem-ik. Tefsiḍ-aɣ lqid, terriḍ-aɣ d ilelliyen, Yasuɛ ay awḥid, igduden yes-k ad cehden. Tefsiḍ-aɣ lqid, terriḍ-aɣ d ilelliyen, Yasuɛ ay awḥid, igduden yes-k ad cehden. Isem-ik meqqer, yekka-d nnig yismawen, ar d aken-ncekker, kečč kan i yuklalen. Isem-ik meqqer, yekka-d Tekka-d nnig yismawen, ar d akken-cekkaṛ. Kečč kan i yuklalen, sǧid s leqder. Zdat-k ay Illu ameqqran, i kečč ad neẓẓal. Lebɣi-inek d yimekman, sǧid s leqder. Zdat-k ay Illu ameqqran, i kečč ad neẓẓal. Lebɣi-inek d yimekman, sǧid s leqder. Zdat-k ay Illu ameqqran, i kečč ad neẓẓal. Lebɣi-inek d yimekman, sǧid s leqder. Zdat-k ay Illu ameqqran, i kečč ad neẓẓal. Lebɣi-inek d yimekman. Alléluia, alléluia. D ccna n waytmaten Massi akked Malika, nettsellim aṭas, aṭas, d iqeddacen n Sidi Ṛebbi, xemmen ccnawi ack-iten, ad k-fkeɣ ul-iw akked ccna-nni i d-twalam, vraiment d ccnawi yettɛeḍimen Sidi Ṛebbi, nettsellim aṭas, aṭas ama ɣef Massi akked wetma-tneɣ Malika. Vraiment, s-nniɣ Sidi Ṛebbi tanemmirt ɣef ṛṛeḥma-k, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi d ṣṣeḥ. Baba Ṛebbi, fkiɣ-ak ul-iw, nefka-yak ulawen-nneɣ, nefka-yak kulci, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, d kečč ara yilin d ayla, nekkni d ayla-k, ad nili, a Sidi Ṛebbi, d ifakanen-inek. Nefka-yak lḥayat-nneɣ, nefka-yak lewqat-nneɣ, nefka-yak akk tiwaculin-nneɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen. D kečč ara yilin d Ssid, d kečč ara yilin d aqerru ɣef tudert-nneɣ, ɣef lḥayat-nneɣ, ay Ameɣlal. Nburek isem-ik, la présence-inek, tilti-inek di tudert-nneɣ, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Lɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin i tikkelt nniḍen. Teslam-d akka i leḥmadi n waytmaten d taysetmatin, ama d gma-tneɣ Malek, Ɛezdin akked Samir, taytmaten diɣ Malika, Massi, akka d waytmaten nettsellimen aṭas, aṭas, vraiment, ils sont bénis, akka xedmen ccnawi, ack-iten, ifaz Illu-nneɣ Sidi Ṛebbi. Donc, bɣiɣ akka, uqbel kulci, ad nerr diɣen lewqat-agi n wawal n Sidi Ṛebbi, akka d kra n tseddarin. Bɣiɣ ad encouragiɣ akka taysetmatin ɣef le message n tmeddit-agi-nni. Donc, le message n tmeddit-agi-nni ad yili le thème-ines, amek ara ad d-tafeḍ ayen umi neqqar amesmu neɣ acrik n tudert-ik akka. Donc, d ayen yeɛnan ilmeẓyen, akka xaṭer yettili weɣbel, ama d tilmeẓyin, ama d ilmeẓyen, akka ad k-yini amek ara zewǧeɣ, donc amek ara d-afeɣ lmetl-iw neɣ le partenaire-inu. Donc, comment trouver son partenaire de vie. Donc, c'est très important, aytmaten taysetmatin, ad nwali acu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. On va, ad nwali di lewhi-agi, ad nruḥ di la direction n wass-agi. Axaṭer aṭas imasiḥiyen, malheureusement, neɣ timasiḥiyin, ad tafeḍ mi ara yekker ad yezweǧ, dɣa ad yungaji akka d tmeṭṭut, ad qqalen d tayuman s Yasuɛ Lmasiḥ, tameṭṭut-nni ur tumin ara. Ttilin iɣeblan ɣer zdat, mebla ccek, ad ilin wuguren, ad ilin des problèmes. Aṭas i yettɣilin belli asmi ara as-yini asmi ara zewǧeɣ, bon, nekk ttruḥeɣ ɣer l'église, donc après ad tuɣal ad tamen. Donc si lweqt après ttilin iɣeblan. Donc ttili diɣ si lǧiha nniḍen, tilawin aṭas diɣen taysetmatin, malheureusement, ttcuddunt, zewǧent akka d yergazen, donc ur yuminen ara, dɣa ttidirent les problèmes. Ad nwali acu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi ɣef annect-agi. Annect-agi d, c'est une, ma zemreɣ ad d-iniɣ, c'est une alerte akka i nekni s imasiḥiyen, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka d tiɣri i waytmaten d taysetmatin ara izewǧen ɣer zdat, wakken ad bnun lsisan-nsen ɣef wayen yellan d ṣṣeḥ, ɣef wawal n Ṛebbi. Ad nwali acu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi ɣef annect-agi. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, twalam di tteswira-agi, yella uzger lakked d weɣyul. Donc, am akken rran-asen azaglu i wakken ad kerzen yes-sen. Donc, ma nwali l'image-agi-nni, azger, donc, yeǧhed, aɣyul ur yeǧhid ara am uzger. Mi ara yekker akka ufellaḥ ad yekrez, ur yettarra ara, ur tezmireḍ ara ad terreḍ i tyuga, akka wid ikerrzen ahat zik, ẓran annect-agi, mi tella une signification di tteswira-agi, ur tezmireḍ ara ad terreḍ azaglu i sin mxalafen. Donc, d acu ara yeḍrun? Mi ara txedmeḍ azaglu, ad tekkreḍ ɣef tyerza, ad txedmeḍ azger akked weɣyul, donc d acu ara yeḍrun? Donc, azger-nni ad tesseɛyuḍ, aɣyul-nni diɣ, bien sûr, ad yeɛyu. Donc, ça veut dire, ur yettili ara ad mseɛyun, zmer yiwen ɣef wayeḍ ad yili d taɛkumt ɣef wayeḍ. C'est l'image, ass-agi, n umasiḥi ara yeddaklen d win ur numin ara. Mi ara yeddakel wergaz yumen s Yasuɛ Lmasiḥ d tmeṭṭut ur numin ara, am akken d tteswira-agi gar weɣyul akka yekkren ar tyerza, akka ibbab azaglu, meɛna yuḥwaǧ azger ɣer tama-ines, iwakken azaglu-nni ad sen-d-yas zemren-as i sin, axaṭer azger-nni yeǧhed, azger-nni nniḍen yeǧhed. Donc taɛkumt ur tettili ara ɣef yiwen kan, meɛna ad partajin taɛkumt-nni, zemren-as di sin, axaṭer ǧehden. Mi ara terreḍ azger akked weɣyul n lemtel, Donc, mačči yiwen winat, akka, donc, certainement, azger-nni ad yeɛyu, axaṭer ur yezmir ara weḥd-s, le poids akked netta ara yeẓẓuɣren, aɣyul-nni ad yili d taɛkumt, akka i uzger-nni, aɣyul-nni diɣen ur s-yettizmir ara, axaṭer azaglu diɣen meqqer fell-as, twalam? Donc, ilaq di tyerza, ilaq ad ilin sin yezgaren. C'est la même chose di l'image, c'est une image. Akka, acu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, inak di 2 Corinthiens, taseddart n tmeddit-agi, ad nẓall ɣef annect-agi, taseddart n tmeddit-agi, di 2 Corinthiens 6, verset 14, inak: Ne vous mettez pas avec les infidèles sous un joug étranger. Car quel rapport y a-t-il entre les injustes, neɣ des justices, la justice et l'iniquité? Ou y a-t-il de commun entre la lumière et les ténèbres? Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ack-iten tseddarin-agi, tabrat n At Kurintus 6:14, inak: Ur cerrket ara d wid ur numin ara Sidi Ṛebbi, iwakken ad txedmem am nutni, ɛni lḥeqq, lbaṭel, zemren ad cerken? Donc, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, lbaṭel akked lḥeqq ur yezmir ara ad icrek. Yenna-yak tafat akked ṭṭlam zemren ɛni ad ddaklen? D lmuḥal, donc ad ddaklen lbaṭel neɣ tafat akked ṭṭlam. Di Kurintus الثانية 14:6: لا تكونوا تحت نير مع غير المؤمنين، لأنه أية خلطة للبر والإثم، وأية شراكة للنور مع الظلمة. Twalam ay atmaten, yefka-d yiwet n tteswira ack-itt. Inak d acu yellan le rapport neɣ d acu i yella wassaɣ gar tafat akked ṭṭlam? Tafat ur teddakel ara akked ṭṭlam. Anda yella tafat, ṭṭlam yettruḥu, ma yella ṭṭlam, tafat ulac-itt. Ma d-hedreɣ ɣef ṭṭlam, tafat ulac-itt. Donc, ur zmiren ara ad ddaklen. Dagi d Lmasiḥ, d acu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi? Wid akk yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, di tafat n Lmasiḥ i llan, di Sidi Ṛebbi ay llan. Ur tezmireḍ ara ad teddakleḍ keččini tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, ad qal telliḍ di tafat, ad teddakleḍ, ad tzewǧeḍ, neɣ ad tcerkeḍ d win ur numin ara. Akka deg wayen yeɛnan zzwaǧ, et c'est pareil diɣen deg wayen yeɛnan les affaires, neɣ ma zemreɣ ad d-iniɣ deg wayen yeɛnan akk lecɣal akka n tmetti, neɣ les affaires, ad nwali yiwet n la vidéo, heggaɣ-tt-id ɣef ddemma, walaɣ-tt dernièrement, teɛǧeb-iyi, d wagi d aqeddac n Sidi Ṛebbi, donc ad tt-id-nwali, c'est une très très bonne illustration n wayen akka bɣiɣ ad d-xemmeɣ tameddit-agi, ad tt-id-nwali ay atmaten, akka, vraiment c'est une très belle image. Alléluia. Symbolique ce que je suis. Non, non, mais bien mort, oui. C'est-à-dire que c'est pas physique, vous m'avez bien compris, c'est spirituel. C'est spirituel. Qu'est-ce que ça veut dire s'il est spirituellement mort ? Tu sais ce que ça veut dire ? Ça veut dire que tout ce que tu veux faire, tout ce que tu veux faire avec lui, dans le cadre de la présence de Dieu, tu vas essayer de tirer. C'est mort. Tu vas aller prier. Tu voudrais lire la Bible avec lui ? Ad tẓalleḍ, ad teɣreḍ la Bible, akken ad tẓuɣureḍ. T'as envie de passer cette vie-là ? C'est ça ce que tu veux ? Eh bien, regarde. Tu voudrais manger avec lui dans la maison du Seigneur ? Oh, du chat. Jeune fille, c'est ça ce que tu veux ? Jeune homme, toi qui es veuf, parce qu'il n'y a pas que les jeunes, les vieux. Et tu vas venir voir le pasteur en disant : prie pour qu'il se convertisse. Prie pour qu'il se convertisse. Et c'est toi qui as marié un mort. Moi, je dois le ressusciter maintenant. Je voudrais que ce message soit envoyé à tous les célibataires. Parce que ce que j'ai fait là, c'est juste une petite démonstration de ce qui se fait spirituellement. Parlez avec les sœurs dont les maris ne sont pas chrétiens. Jeunes gens, avant d'aller avec un non-chrétien, commence à parler avec des sœurs, ou avec des maris, ou avec des hommes dont l'épouse ne veut rien savoir du Christ. Et vous allez voir si c'est facile. Walam-d akka d yiwet n tteswira, ack-itt, vraiment, wagi d Samuel Peter Schmidt, donc, alléluia, smeḥt-iyi kan, aytmaten. Donc, twalam tteswira-agi d-yefka akka, la vidéo-agi d-nwala akka, il a bien illustré Samuel Peter Schmidt, iṭṭef-d yiwen wergaz akka, izzuɣur-it. Donc, yefka-d lemtel am akken d argaz yumen, win i izzuɣuren akken, win i ibedden akkenni, d win yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ. Yefka-d le partenaire-nni, neɣ winna nniḍen i yellan akken iḍleq ɣer lqaɛa, ad t-yezzuɣur, am akken immut. Yenna-yak argaz-agi immut. Yenna-yak, dɣa keččini ad tezzuɣureḍ, ad s-tiniḍ yerna nruḥ ad neẓẓal. Yenna-yak ha-tt-a tteswira, donc yezzuɣur-it akkagini, netta yemmut. Yenna-yak neɣ ad s-tiniḍ yerna nruḥ ɣer l'église. Donc yenna-yak yezzuɣur-it diɣen akkenni, ccɣel am akken d amurḍus ad tezzuɣureḍ. Donc neɣ yenna-yak ad s-tiniḍ yerna neẓẓal. C'est la même chose, yezzuɣur-it. Yenna-yas diɣen neɣ ad truḥeḍ ad s-tiniḍ, nruḥ ɣer wexxam n Sidi Ṛebbi, neɣ ad nili di la présence de Dieu. Donc, yessers-it ɣef ukersi kif kif. Yenna-yak wagini yemmut. Donc, ilaq ad nefhem, yenna-yak c'est une image n umasiḥi yeddren, yesɛan Yasuɛ Lmasiḥ i tudert-is, mi ara icudd akka ar win ur numin ara, c'est l'image-agi. Donc, d acu lmeɛna-ines? Ça veut dire win yemmuten, yemmut di ṛṛuḥ. Donc, ad yili d aɛekkiṛ, ad yili d aɣbel. Yefka-d ɣer taggara, le message-nni ɣer taggara, acu k-yenna? Yenna-yak ma yella, yenna-yak ma dagi yella tqesdeḍ ad tzewǧeḍ a gma neɣ weltma, yenna-yak uqbel ad tzewǧeḍ, yenna-yak yelha ad testeqsiḍ lmujarreb, akka ad testeqsiḍ wid ijerrben, akka peut-être ara zewǧen, akka, yella yiwen ahat izweǧ, yuɣ tin ur numin ara, ad k-d-iḥku, ad k-yini est-ce que yufa iman-is, neɣ tameṭṭut akka izewǧen d win ur numin ara, qeṣṣer akked-s, in-as amek uqbel ad tzewǧeḍ, d acu tenniḍ di zzwaǧ, ad k-d-iḥku. Donc, yella wacu ad k-d-iḥku. Donc, c'est très important, aytmaten, taysetmatin. J'ai vu beaucoup de témoignages, personnellement, walaɣ akka s timmad-iw nekki, am aytmaten, taysetmatin, anda ssawalen-d, neẓẓul akka fell-asen, ssufrin daxel les couples-nsen. Teẓram acuɣer? Axaṭer yella yiwen yella di tafat n Lmasiḥ, wayeḍ nniḍen mačči di tafat n Lmasiḥ i yella. Donc, d acu yeḍran? Am akken d azuɣer ad tzuɣureḍ, ad tɛerḍeḍ ad t-id-tawiḍ ɣer liman, netta yemmut di ṛṛuḥ. Donc, c'est pour ça, yenna-k acuɣer ad tegreḍ iman-ik di liḥala-nni, a gma? Acuɣer ad tegreḍ iman-im, a weltma, di liḥala-nni? Ad tawḍeḍ, akka, donc, liḥala anda ad tzuɣureḍ iman-ik, dɣa ad tesɛuḍ les problèmes d imeqqranen. Aṭas i yettsufrin aytmaten dans les couples-nsen. Le choix-nneɣ ara nexdem azekka, aytmaten, taysetmatin, il va définir amek ara nidir azekka. Ma yella le choix-inu uɣeɣ win ur numin ara, c'est sûr ad d-idireɣ kra n teswiɛin iweɛren akka, aytmaten, taysetmatin. Donc, ilaq ara ad ilint, ma d-iniɣ, le choix-nneɣ neɣ lextyar ara xtireɣ azekka tameṭṭut neɣ tameṭṭut ara yextiren argaz, ilaq ara ad yili sur la base du coup de foudre. Akka, malheureusement, c'est vrai, nettbazi nekkni s yimdanen ɣef la chair. Ad twaliḍ tameṭṭut tecbeḥ, ad twaliḍ peut-être ad k-iṭṭef un coup de foudre, mais aṭas n waytmaten i d-iɣellin di tcerket-agi-nni, ur ttwalin ara le côté-nni spirituel, ur ttwalin ara le côté-nni yellan di ṛṛuḥ, dɣa ad sen-yili d aɛekkeṛ, akka d ugur i tudert-nsen. Yenna-yak wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-yak: celui qui sème pour sa chair moissonnera pour sa chair. Win ara izerɛen akka i lǧessa-ines, yenna-yak ad d-iɣellet i lǧessa-ines. Donc, certainement, ma tzerɛeḍ akka i lumuṛ n lǧessa, akka yezmer ad twaliḍ amdan, tameṭṭut, ad s-tdemandiḍ, un coup de foudre, ad truḥeḍ, c'est parce que tecbeḥ, ahat tesɛa iṣurdiyen, neɣ tesɛa une beauté, mais ad qqal mi ara tzewǧeḍ umbeɛd ad tesɛuḍ uguren d imeqqranen, akka deg wayen yeɛnan zzwaǧ-nwen, axaṭer mačči d yiwen n ṛṛuḥ i tesɛam, mačči yiwen n liman i tesɛam, nettat ad tjebbed akka di ṛṛuḥ, keččini ad tjebbdeḍ akka, neɣ tameṭṭut-nni ad tafeḍ argaz-nni-ines yugi ad truḥ ɣer l'église, nettat ad tebɣu ad truḥ ɣer l'église, donc il va l'empêcher. Acḥal taysetmatin d aytmaten ttqehhiren-ten daxel n twaculin-nsen ɣef ddemma n liman-nsen, c'est parce que ur qbilen ara akka, si lweqt zeɛma di tazwara-nni ad tafeḍ ad s-yini qebleɣ-kem, mais ɣer taggara ad tt-ittqehhir, ad s-ittekkes la Bible. Donc d ugur ay atmaten taysetmatin. Ilaq ad nefhem ay atmaten, akka mi ara neddem lextyar akka i tudert-nneɣ, ilaq ad neṭṭef le côté-nni spirituel en considération. Mi ara truḥeḍ ad textireḍ a gma, xtir tameṭṭut yessnen Yasuɛ Lmasiḥ. Ay argaz, mi ara truḥeḍ ad textireḍ, xtir tameṭṭut iḥemmlen Sidi Ṛebbi. Akka, tu dois connaître la personne, ad teẓreḍ est-ce que d win yumnen neɣ mačči. C'est très important, d wagi i d lsas, akka i f yebɣa Sidi Ṛebbi ad tserseḍ di lḥayat-inek, i tudert-inek. Akka, ur ilaq ara ad k-yawi akka, ma d-tiniḍ la chair neɣ d ccehwa. Alléluia. Donc, ma truḥeḍ ad textireḍ akka le partenaire, win i d wara tɛiceḍ, ilaq ad texzeḍ le côté-nni corps, ula mačči kan le corps, mais ad texzeḍ aussi le côté-nni âme et esprit. Akka, yella le côté-nni, ad twaliḍ iḥulfaten, ur ilaq ara ad teǧǧeḍ kan la beauté, mais ilaq ad twaliḍ le côté spirituel. Est-ce que amdan-agi d amdan yettẓallan, est-ce que amdan-agi iḥemmel Sidi Ṛebbi, d amdan iɣaren Sidi Ṛebbi, d amdan yesɛan les valeurs-nni akka n Yasuɛ Lmasiḥ, akken d amasiḥi-nni n tidet, d wagi i yebɣa Sidi Ṛebbi, a gma, a wetma. Ilaq ad nnadi qbel akka ayen at les choses spirituelles. Lḥaǧa nniḍen, aytmaten taysetmatin, ilaq ad tesɛum la même vision des choses. Akka, axaṭer win izewǧen d win ur numin ara, c'est sûr, aytmaten taysetmatin, c'est sûr, ur tettiɛdim ara la vision. Ad tafeḍ si lweqt, ahat keččini tebɣiḍ ad tqedceḍ i Sidi Ṛebbi, tameṭṭut-nni-inek ad k-tili d aɛekkiṛ. Yezmer peut-être tameṭṭut-nni ad tebɣu ad teqdec i Ṛebbi, ur ttaf ara l'encouragement, ur ttaf ara am akken ad tt-ittefrini wergaz-nni-ines, axaṭer d ugur ara s-yili d ticerket akka i tudert-ines. Alléluia, alléluia. Donc, taẓallit-inu, aytmaten taysetmatin, bɣiɣ ad neẓẓal ɣef annect-agi. Akka bɣiɣ, akka i wakken Sidi Ṛebbi, mi ara nextir, ad nexdem un bon choix, ad nexdem le très bon choix. Akka, mačči c'est pas un choix yebnan ɣef la chair, ɣef la beauté, ma akken les valeurs-agi-nni, neɣ yezmer ad textireḍ tameṭṭut, peut-être tecbeḥ, tesɛa liman, neɣ argaz, tameṭṭut ad textir argaz axaṭer yecbeḥ, yerna d amasiḥi, mais ad d-heddreɣ dans le sens, acku ara tengajiḍ d yiwen ur numin ara, ad tniglijiḍ le côté-nni spirituel, annect-nni ad yili d ugur akka di zzwaǧ-inek. Azekka argaz-nni ad yebɣu ad d-isker akka arraw-is ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, ad ten-yawi l'église, tameṭṭut-nni-ines ad tagi. Yezmer tameṭṭut-nni ad tebɣu ad sen-tefk une éducation chrétienne, neɣ ɛla ḥsab n Yasuɛ Lmasiḥ, argaz-nni ad as-d-ikker d ugur, ad s-yagi, ad s-yini ur tettawiḍ ara dderya-inu, dderya-nneɣ ɣer l'église. Donc, ad ilin wuguren aṭas i neẓra, taysetmatin d waytmaten ad ssufriyen daxel les couples-nsen. C'est pour ça, aytmaten, ilaq mi ara nexdem le choix, akka le partenaire-nneɣ, ilaq ad neẓẓal, bien sûr, d taẓallit, ad heggiɣ iman-iw di tẓallit i wakken Sidi Ṛebbi d netta ara yawin, ara iwellhen, mi diɣen, mi ara iwelleh Sidi Ṛebbi, ur ttruḥuɣ ara akka ɣer win ur numin ara. Aṭas ad k-inin, yezmer d tameṭṭut yewweḍ-itt-id wergaz, ad k-tini bɣiɣ ad nẓall ma d lebɣi n Ṛebbi, netta ad qqal ur yumin ara. Donc, c'est à l'avance, mačči d lebɣi n Ṛebbi. Acu mi qqaren lebɣi n Ṛebbi? D akken win yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ ad yamen tin yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, c'est à l'avance, neɣ di tazwara déjà, lsas-nni ur iṣeḥḥa ara, déjà mačči d lebɣi n Ṛebbi, ur tuḥwaǧeḍ ad tẓalleḍ, winna mačči d lebɣi n Ṛebbi, tout simplement. Donc, c'est pour ça ur ddakal ara di ccaruka diɣen, aytmaten taysetmatin, ur d-yewwi ara ad tcerkeḍ akka le business, neɣ ad tcerkeḍ akka les projets d win ur numin ara. Axaṭer win ur numin ara, yezmer ad ixeddem isefyawen, ad yettruḥ ar lemqamat, yezmer ad izellu akka ɣef le projet-nni, netta ad qqal yettamen belli c'est un idolâtre, yezmer ḥa yettamen akka s l'idolâtrie, iɛbed iṛebbiten, iɛbed ssaddat, ad ak-yettak iseflawen ɣef ccarika-nni, keččini tcerkem ccarika-nni-nwen neɣ takebbanit-nni-nwen, netta ad yettruḥu si lǧiha, donc kečč ad tettẓallaḍ i wakken ad terbeḥ ccarika-nni, i wakken ad tesxedmeḍ i Sidi Ṛebbi, netta ad yettruḥ ar iɛessasen, ɣer ɣer lemqamat ar iderwicen. Donc, ad tili lexsara ɣef, ur yettarusi ara ccɣel-nni, ur yettenǧaḥ ara tkebbanit-nni-nwen, axaṭer mačči yiwen n ṛṛuḥ, mačči yiwen n Ṛebbi i yellan, yiwen yefka d asfel i cciṭan, yiwen yebɣa ad tt-yerr gar ifassen n Ṛebbi. Donc, ur yezmir ara tafat ad teddakel d ṭṭlam, ṭṭlam ur yezmir ara ad yeddakel d tafat, diɣen ur yezmir ara akka ad yeddakel wayen n diri d wayen yelhan, Lmasiḥ lakked d cciṭan. Donc, ur tezmireḍ ara ad tesdakkiḍ akka aḍar dagi, aqejjir dagi. Donc, c'est très important, aytmaten, mi ara xedmeɣ le choix-inu, ilaq ad xedmeɣ ar leḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, ad ẓẓalleɣ vraiment Sidi Ṛebbi, u ad xedmeɣ lebɣi-ines. Akka, donc, mi ara d-mmagreɣ si lweqt, aṭas i k-yeqqaren, donc, la première chose ara tesserseḍ d lsas, d tamasiḥit. Ilaq ad tili d tin yumnen s Sidi Ṛebbi. Tameṭṭut ad tessers, la qualité ara texẓer d tamezwarut, mačči d ccbaḥa, mačči d leqraya, mačči d lefhama, mais d win yessnen Sidi Ṛebbi. Xaṭer win yessnen Sidi Ṛebbi, win yessnen Yasuɛ Lmasiḥ i lḥayat-ines, kullec ad d-yas, ad d-yas rrbeḥ, ad d-yili lbaraka, ad d-yili lehna, ad d-yili tawant. Axaṭer win yesɛan Yasuɛ Lmasiḥ yesɛa kulci. Donc, c'est très important, aytmaten taysetmatin, d wagi d lsas. Umbeɛd, aṭas i k-yeqqaren, argaz-nni akini, tameṭṭut-nni ur tt-ḥemmleɣ ara, leḥmala ad d-tas umbeɛd. Ad teẓẓalleḍ, akka, ad teẓẓalleḍ Sidi Ṛebbi, xas tameṭṭut-nni-inek ur tt-tḥemmleḍ ara di tazwara, vraiment qqim di tẓallit, err afus n, err tameṭṭut-nni-inek si lweqt ad d-tas leḥmala. Leḥmala avec le temps, di tɣimit di Sidi Ṛebbi, di tdukli-nwen, mi ara tt-tissineḍ, mi ara tettẓallam akkenni, ad d-ixleq gar-awen leḥmala ad tezid. Donc, c'est très important, aytmaten taysetmatin, ad neẓẓal ɣef le choix, i wakken mi ara neddem ad nextir, lextyar-nneɣ ad yili s lextyar yebnan ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad neẓẓal, aytmaten taysetmatin, i wakken ad nexdem un bon choix, akka, qui est basé sur la parole de Dieu, akka, Sidi Ṛebbi, kkes akk ayen yellan d les sentiments, neɣ ayen yellan d la chair, akka ur nettmaqal ara ar wayen yellan d lǧessa, xaṭer nekkni s yimdanen, tikwal, zeɛma ad d-tafeḍ argaz yeččur d les valeurs-nni chrétiennes, xas ur yecbiḥ ara, xas ur yesɛi ara akka une beauté, mais ad tafeḍ daxel-is tella la beauté-nni intérieure. Et c'est la même chose diɣ tameṭṭut, ad tafeḍ tesɛa une beauté intérieure daxel-is, ayen yeffren daxel-is, tḥemmel Sidi Ṛebbi, d tin yeḥninen, d tin yesɛan yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, d wagi i d tarkizt tamezwarut i f ara neẓẓal. Vraiment, ad neẓẓal ɣef aytmaten d taysetmatin yellan célibataires. Vraiment, ay qesden ɣer zdat i wakken ad ddaklen akka, ad qesden ad zewǧen, i wakken ad xtiren ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi. Halleluya. Baba Ṛebbi ɛziz, akken ttẓallaɣ tameddit-agi, ay Ameɣlal, ɣef aytmaten d taysetmatin, akka yeddmen leqrar i wakken ad zewǧen, ama d aytmaten, ama d taysetmatin. A Baba Ṛebbi ɛziz, akken ttẓallaɣ i wakken ad sersen, a Baba Ṛebbi ḥnin, le choix-nsen, mačči ɣef iḥulfaten, mačči ɣef la chair-nsen, ɣef lǧessat-nsen, ɣef ayen ijebbden allen, meɛna, a Sidi Ṛebbi, ad muqlen ɣef liman, ɣef, a Sidi Ṛebbi, ɣef liman yellan deg-sen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, efk-asen ad muqlen ɣer le côté spirituel, ur ttneglijin ara, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Akken ttẓallaɣ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, ɣef les couples, neɣ taysetmatin, a Baba Ṛebbi, yellan célibataires di lewqat-agi. Di leɛnaya-k, a Yasuɛ Lmasiḥ, lli-d allen-nsen, lli-d iẓri-nsen. Ma yella wid idduklen di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen, Sidi Ṛebbi, efk-asen tazmert i wakken ad ṭṭfen le choix, ad ṭṭfen des décisions fermes. Sidi Ṛebbi, xas, a Sidi Ṛebbi, tikwal yezmer ahat ad, Sidi Ṛebbi, qerriḥet i wakken ad gezmen, meɛna, a Baba Ṛebbi, ad ten-tɛiwneḍ ad gezmen, axaṭer, a Sidi Ṛebbi, lfayda-nsen ttemyif axir ad yegzem yiwen, Sidi Ṛebbi, yella célibataire, wala ad yeddakel d win ur numin ara di zzwaǧ, umbeɛd ad iḥṣel. Sidi Ṛebbi, akken ttẓallaɣ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad tbarkeḍ yessetma d waytma, d kečč ara ten-ibarken, kečč ara asen-d-ihedṛen. Ma llan wid ur ttwaqenɛen ara tameddit-agi, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara ten-iqenɛen. A Baba Ṛebbi, d kečč ara d-ildin tiwwura ɣef aytmaten bɣan ad idiren, a Baba Ṛebbi, akken tebɣiḍ keččini. Baba Ṛebbi, tu vas honorer, Sidi Ṛebbi, aytmaten d taysetmatin. Sidi Ṛebbi, tenniḍ ad ɛuzzeɣ wid i yi-ttɛuzzun. Sidi Ṛebbi ɛziz, ɛuzz aytmaten d taysetmatin di leqrar ara ddmen di zzwaǧ-nsen. A Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ɣef aytmaten d taysetmatin, ad ten-tprotijiḍ, i wakken ur tteffɣen ara lebɣi-inek, i wakken ad k-sferḥen, ad xedmen akk lǧehd-nsen, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad ilin di lebɣi-inek. ama d aytmaten d taysetmatin, ma llan wid icudden, a Sidi Ṛebbi, efk-asen-d, a Sidi Ṛebbi, mazal ur zwiǧen ara, a Sidi Ṛebbi, ttxemmimen ad cudden, efk-asen a Baba Ṛebbi lewhi, i wakken ad ruḥen ɣer lextyar yelhan, a Sidi Ṛebbi, lextyar yellan ɛla ḥsab n wawal-ik. Ma llan wid yettwacudden, a Sidi Ṛebbi, mazal ur zwiǧen ara, a Sidi Ṛebbi, efk-asen tazmert, qenneɛ-iten, i wakken ad sɣersen ttemyif axir tura, a Sidi Ṛebbi, xas ad sufrin, xas ad qerriḥet teswiɛt, mais a Sidi Ṛebbi, ar taggara, a Sidi Ṛebbi, ad ten-tɛuzzeḍ, ayen i sen-iruḥen, a Sidi Ṛebbi, ad sen-d-tɣermeḍ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia. Donc, bɣiɣ aytmaten taysetmatin aussi, donc, ad nẓallet ɣef la situation, aṭas i d-iketben akka. Donc, ad nẓall ɣef la situation n l'église di Lezzayer. Akka bɣiɣ, Sidi Ṛebbi, vraiment, ad d-yelli tiwwura iɣelqen, akka ad ikkes akk lḥers ɣef ugdud-is di tmurt-nneɣ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad k-in-ttẓallaɣ taẓallit tameddit-agi, d kečč, a Baba Ṛebbi aɛziz, i ibennun, ay Sidi Ṛebbi ɛzizen, tawwurt i teldiḍ, yiwen ur yezmir ad tt-iɣleq, i tawwurt i tɣelqeḍ, yiwen ur yezmir ad tt-yeldi. A Baba Ṛebbi ɛzizen, d kečč ara yeldin tawwurt, a Baba Ṛebbi, i tmezdayt, i l'église di tmurt n Lezzayer. A Baba Ṛebbi, ad d-teffeɣ si lḥers-agi tettidir, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi ɛzizen, ḥun-d a Sidi Ṛebbi ɣef ugdud-ik, ɣef arraw-ik. D kečč ara yekksen, a Baba Ṛebbi aḥnin, akk lḥers yellan ɣef ugdud-ik. A Baba Ṛebbi, d kečč ara d-isersen afus-ik, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ɛiwed lebni. Ɛiwed lebni ɣef Sidi Ṛebbi, ɣef wayen iṣeḥḥan, a Sidi Ṛebbi, ɣef wayen yellan, a Sidi Ṛebbi, ɛla ḥsab lebɣi-inek, a Baba Ṛebbi ɛziz. Au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Baba Ṛebbi ɛziz, kkes lḥers yellan ɣef iqeddacen-ik, tqeddacin-ik. Sidi Ṛebbi, dispose le cœur n imḍebbren di tmurt-nneɣ. Iwakken a Baba Ṛebbi ɛzizen ad serrḥen, ad tili liberté, ad tili tlelli. Sidi Ṛebbi ɛzizen, agdud-ik ad k-yeɛbed di tlelli. Baba Ṛebbi, kra n l'église, Sidi Ṛebbi, kra les procès i yellan ɣef iqeddacen-ik, Sidi Ṛebbi, ad ttwafesxen, ad kksent akk les pressions-agi, Sidi Ṛebbi ɛzizen, ɣef yegdud-ik. Baba Ṛebbi, ldi-d tiwwura, a Yasuɛ Lmasiḥ, au nom du Seigneur Jésus. Ad nẓallet aytmaten taysetmatin aussi, akka. Donc, yiwet weltma-tneɣ dagi pose-d une question. Et si c'est Dieu qui nous a dit d'épouser la personne malgré qu'on ne soit pas sur le même chemin? Tenna-yak, ma d agella d Sidi Ṛebbi i d-yennan, xas ur telliḍ ara di le même chemin. Donc, la question que je vais poser, donc, ur cukkeɣ ara Sidi Ṛebbi, akka, Ṛebbi ur yettnaqaḍ ara iman-is. Akka, ma truḥeḍ ɣer wawal n Sidi Ṛebbi, lebɣi n Ṛebbi d akken win yumnen ad iddakel d win yumnen. Donc, Sidi Ṛebbi ur yettnaqaḍ ara iman-is. Ur yezmir ara Sidi Ṛebbi ad d-yamer, akka, ur cukkeɣ ara Sidi Ṛebbi ad d-yamer i wakken i umdan ad yaɣ win ur numin ara, ad qal, axaṭer ma yexdem annect-agi, atan déjà yerẓa lqanun-nni i yesbedd akken netta s iman-is. Akka Sidi Ṛebbi i yesbedden lqanun-agi. Donc Ṛebbi ur yettnaqaḍ ara aytmaten, ur yettnaqaḍ ara iman-is, ur yezmir ara ad, il va se contredire. Akka Ṛebbi ur yezmir ara, yefka-d deg wawal-is, yenna-yak ur tettcudduḍ ara. Meɛna di lǧiha nniḍen, aytmaten tmatin, ak-d-yamer, ak-yini tzemreḍ ad tzewǧeḍ. Donc, ur d-qqareɣ ara, rien, des fois, llant kra des cas, akka mačči d tawwurt i bɣiɣ ad ldiɣ, yella wanda Ṛebbi ixeddem une grâce, akka. Ur d-qqareɣ ara belli Ṛebbi ur ixeddem ara la grâce, mais ccɣel am akken, ccɣel-agi ttwaliɣ-t am akken d aqemmer ad s-tqemmreḍ. Donc, yezmer Sidi Ṛebbi, yella wanda ixeddem la grâce. Akka, tzemreḍ ad d-tafeḍ amdan, xas akkenni ur yeẓri ara, xas akken yeddukel d win ur numin ara, mais Sidi Ṛebbi ixeddem-as avec le temps, ixeddem-as une grâce. Ça veut dire, ad tafeḍ Sidi Ṛebbi yennul-d yiwen deg-sen, uɣalen d imasiḥiyen i sin. Mais c'est vraiment rare, akka, mais c'est une grâce. Ma d-tiniḍ c'est une grâce, ma d-tiniḍ c'est une, d lemzeyya sɣur Sidi Ṛebbi. Mais c'est pas toujours dans le même cas. Oui, Ṛebbi yezmer ad ixdem une grâce, yezmer akka, il est Dieu, akka d Ṛebbi, yezmer ad ixdem akka. Mais d-heddreɣ dans le sens, ma yella telliḍ di lisaɛ, ma yella telliḍ tu es célibataire, akka tqesdeḍ ad tzewǧeḍ, acuɣer ad tegreḍ iman-ik deg winat-agi? Aṭas diɣen i yettilin akka di la période des fiançailles, ttɣilin belli zewǧen, neɣ d la période de connaissance. Tinna, c'est une période de connaissance. Donc, lmeɛna-s une connaissance, ma tessineḍ yiwen, ad teẓreḍ imir, ad teẓreḍ réellement Ṛebbi, c'est une étape telha i umdan ad iẓer est-ce que amdan-nni ad tɛiceḍ, axaṭer ma teddukleḍ, ttemyif axir ad tgezmeḍ, imir mi telliḍ akkenni déjà célibataire, neɣ tellam akka tettemyussanem kan, axir wala asmi ara tcuddeḍ tzewǧeḍ. Xaṭer dinna c'est trop tard, c'est une vie, asmi ara tzewǧeḍ ur tesɛiḍ ara lderwa ad tebruḍ, neɣ tameṭṭut ur tezmir ara ad tebru. Donc, c'est pour ça, aytmaten taysetmatin, j'invite aussi les frères et les sœurs, akka ẓer belli tamsalt-agi tella i kra n lbeɛḍ tuɛer-asen, am akken llan yezmer ur qebblen ara, ahat ur yettwafaqen ara di ccɣel-agi, mais d wagi i d awal n Sidi Ṛebbi, aytmaten. Donc, Ṛebbi yebɣa ara ad nexdem les compromis. D tagi i d tidet. Akka, après tidet-nni, bɣiɣ ad tt-qebleɣ. Ad tt-tqebleḍ, mais tebɣiḍ ur tt-tqebleḍ ara, bah, tant mieux, tant pis, hein. Donc, après les conséquences, asmi ara tzewǧeḍ, ad d-tidireḍ des conséquences, ur s-teqqareḍ ara, ur tezmireḍ ad tuɣaleḍ ar deffir, c'est trop tard. Donc, ttemyif axir ad tebnuḍ les bases-inek di tura, wala akka ɣer zdat. Voilà, donc, Lila, mon mari est chrétien, mais moi j'étais musulman, Dieu a fait grâce, j'ai devenu chrétien, amen. Donc, oui, Sidi Ṛebbi, il fait grâce. Akka, qqareɣ ara ur ixeddem ara la grâce. Nniɣ-t-id, ixeddem des exceptions. Mais c'est pas toujours le cas. Akka, xaṭer acuɣer diɣen, ma yella d aqemmer ad tqemreḍ. Donc, tzemreḍ akka s-tiniḍ, ah, wa, Ṛebbi, certainement ixeddem la grâce, mais yezmer ur k-ixeddem ara la grâce. Voilà, donc tqemreḍ. Donc, ma tečča, tečča, ma ulac d akken-nneɣ. Donc, oui, Dieu fait grâce, akka, llan, akka, ahat Ṛebbi, il a permis, akka, llan kra n waytmaten zewǧen, akka, imuggren-id, sɛan dderya, zewǧen, ur sɛan ara ugur, merci Seigneur, akka Dieu fait grâce. Mi ad d-qqareɣ tura zdat ma tiliḍ di lisaɛ, akka peut-être ahat tu te prépares en tant que jeune, i wakken ar zdat ad tzewǧeḍ, yelha ad tserseḍ les bases-inek si tazwara ɣef wayen yellan d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Mais Ṛebbi yettmagar-aɣ-id s la grâce-is, akka. Yettmagar, Dieu fait des exceptions. Akka aṭas i neẓra des exceptions, anda Sidi Ṛebbi ixdem des exceptions, akka anda wid ur numin ara uɣalen umnen daxel n twacult-nni, mais c'est pas toujours le cas. C'est pas toujours le cas. Aṭas i yettsufrin taysetmatin d waytmaten, c'est pour ça ur bɣiɣ ara ad nger iman-nneɣ, d wagi i d awal n Sidi Ṛebbi, ttemyif axir ad tessufriḍ akka neɣ ad tgezmeḍ, ad tili qerriḥet, am akkenni uqbel ad tzewǧeḍ, wala asmi ad tzewǧeḍ, c'est trop tard. Ad d-heddreɣ axaṭer llan aṭas, aṭas i neẓra, qeṣṣret akka, tzemrem ad twalim des personnes qui ont l'expérience-agi i yeddren, akka ad ssufrin daxel n couple-nsen. Donc, vraiment, tuɛer temsalt-agi, aytmaten, d tamsalt iweɛren, c'est pour ça, xaṭer zzwaǧ, aytmaten, c'est quelque chose à vie, c'est quelque chose de très sérieux. Akka, il va définir azekka-inek amek ara tidireḍ. Xaṭer tzemreḍ ad tidireḍ d tmeṭṭut, ad k-tili d ticerket, ad k-tili d ssebba uɣelluy-inek. Aṭas n taysetmatin ass-agi ttsufriyent parce que irgazen-nsent ur yuminen ara. Aṭas n waytmaten yettsufriyen lǧiha n tlawin-nsen ur yuminen ara. Yezmer ad teqqim akken teswiɛt, amdan-nni ad yeqqim kan akken ur yettamen ara, ad truḥ la souffrance-nni akken. Donc c'est dommage, akka ad d-iniɣ. Donc, d taẓallit, aytmaten taysetmatin, yelha yiwen ad yeẓẓal i wakken ad ixdem lebɣi n Sidi Ṛebbi. Donc j'invite les frères et sœurs i wakken ad tesferḥem Sidi Ṛebbi, xedmet lebɣi n Sidi Ṛebbi i wakken ad tesferḥem. Akka, ur d-qqareɣ ara ur ixeddem ara Ṛebbi de grâce. Oui, akka i d-nenna akka wetma-tneɣ, Dieu fait grâce. Akka, merci Seigneur, mais c'est pas toujours le cas. C'est pour ça, ad nḥader iman-nneɣ. Je souhaite de tout cœur que mon mari le devienne comme Lila. Je reste optimiste qu'il convertisse mon mari. Priez pour lui, s'il vous plaît, mes frères et sœurs. Voilà, taẓallit, c'est sûr, ma yella argaz-im akka, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, mačči lmeɛna-s ma tzewǧeḍ d wergaz, c'est bon, tzewǧeḍ akked-s, ur tberruḍ ara. Donc, argaz ur iberru ara, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ma yella tameṭṭut-ik ur tumin ara, dayen yuɣ-iken lḥal, dayen tcuddem akkenni, tellam akkenni, ur tezmireḍ ara ad tt-tḍeggreḍ. Donc, obligé ad tettɛiceḍ, ad txedmeḍ taẓallit, taẓallit ad tettẓallaḍ fell-as, ad tesɛuḍ un bon témoignage daxel le couple-inek, i wakken Sidi Ṛebbi ad t-id-innal. Akka, aṭas yezmer ad k-yessexdem Sidi Ṛebbi, yezmer ad tiliḍ ssebba n leslak-ines, neɣ tameṭṭut ad tili ssebba n leslak n wergaz-ines. Mi diɣen yezmer ur yettamen ara wergaz-nni, yezmer tameṭṭut-nni ur tettamen ara diɣen. Donc, c'est pour ça, mi daɣ d acu, mačči d ayen ara ɣ-yawin i wakken ad neḥbes ur nettẓalla ara. Donc, argaz ilaq ad yettẓalla ɣef tmeṭṭut-is ma yella ur tumin ara, ur feččel ara ay argaz, ma yella ur tumin ara tmeṭṭut-ik, kemmel. Je t'encourage ad tkemmleḍ i wakken ad tettẓalleḍ, akka Sidi Ṛebbi ad k-ixdem une grâce, xaṭer Ṛebbi ixeddem des grâces. Akka xas nrati iswi-nneɣ, xas tikwal n'a pas vraiment, nrati la cible, Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-imagger s la grâce-ines, akka. Voilà. Donc, bɣiɣ ay atmaten taysetmatin, akka ad d-neṭṭef quelques sujets. Bɣiɣ ad neẓẓal ay atmaten taysetmatin. Akka vraiment ɣef les couples ay ttessufriyen. Akka bɣiɣ ad neẓẓal ɣef les couples yesɛan, ɣef tlawin yesɛan irgazen-nsent ur yumin ara. Donc, ad neẓẓal ɣef tilawin, irgazen yesɛan tilawin-nsent ur yumin ara. Akken Sidi Ṛebbi ad sent-ixdem une grâce, akka. Ad neẓẓal ɣef les couples yellan en difficulté. Wetma-tneɣ tura-yaɣ-id, tenna-yak ẓẓalet fell-i, vraiment, ttidireɣ tiswiɛin iweɛren, akka yettqehhir-itt wergaz-is. Donc, bɣiɣ ad neẓẓal akka, donc, ttidiren tiswiɛin iweɛren, donc Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia, alléluia. Baba Ṛebbi aḥnin, wwiɣ-ak-in taysetmatin, Sidi Ṛebbi, d waytmaten yedduklen, vraiment zewǧen, Sidi Ṛebbi ɛzizen, c'est des années, Sidi Ṛebbi ɛziz, mazal ur yumin ara nnefṣ-nsen, Sidi Ṛebbi, tameṭṭut-nni ahat ur tumin ara, argaz-nni mazal tameṭṭut-is ur tumin ara. Sidi Ṛebbi, akken ttẓallaɣ a Baba Ṛebbi, oui, Seigneur, tu es le Dieu de grâce, Sidi Ṛebbi, txeddmeḍ lemzeyya, txeddmeḍ leɛnaya i wi tebɣiḍ. A Baba Ṛebbi, di lweqt i tebɣiḍ, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k a Baba Ṛebbi ɛzizen, fais grâce à mes frères et sœurs qui sont, Sidi Ṛebbi, dans cette situation. Sidi Ṛebbi, ad ten-id-temmagreḍ a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad ten-tɛiwneḍ. Sidi Ṛebbi, ssutureɣ-n a Sidi Ṛebbi, d kečč ad d-isersen afus-ik ɣef les couples merra ur numin ara. Sidi Ṛebbi, neɣ wid yumnen, a Sidi Ṛebbi, argaz yumen tameṭṭut-is ur tumin ara, neɣ tameṭṭut tumen argaz-is ur yumin ara, wakken a Baba Ṛebbi ɛzizen ad tesxedmeḍ aytma d yessetma, i wakken ad ilin d lbaraka. Sidi Ṛebbi, d kečč ara d-ildin tiwwura ḥnin, ay Ameɣlal, d kečč a Baba Ṛebbi ay ibeddlen taswiɛt-nsen, d kečč ara ad d-ifken a Baba Ṛebbi tazmert i waytmaten, i wakken ad ilin d cchada. Sidi Ṛebbi, ad ilin d inagan daxel n twaculin-nsen, s tikli-nsen, s imeslayen-nsen. Xaṭer s wannect-nni kan i zemren, Sidi Ṛebbi, ad fk-asen tazmert i wakken ad ẓẓallen, ur feclen ara. Baba Ṛebbi ɛzizen, ad d-fken un bon témoignage, ad ilin d lfakya, ad ilin d lbaraka, ad ilin d tiftilin, ad ilin d lemleḥ di twaculin-nsen. Ahat a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ad sen-txedmeḍ une grâce, une grâce, Sidi Ṛebbi, particulière. Sidi Ṛebbi, ad ten-id-tẓureḍ. A Baba Ṛebbi, hḍer-asen di tirga, xdem-asen-d licara i ssaramen, ay Ameɣlal, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Ad neṭṭef quelques sujets, akka uqbel ad neṭṭef quelques sujets, ad nsel i yiwen ccna, akka ad nsel i Dda Malek, u ad nuɣal d yiwen ccna. Akka, Dda Malek akked twacult-is, donc ad nsel u ad nuɣal ar ɣur-wen. Rebbi yella. Alléluia, alléluia. Wagi d Dda Malek d twacult-is. Ad neslim aṭas, aṭas ɣef Dda Malek akked lwacul-is. Vraiment, yesɛa daɣen des chants, ack-iten. Ṛebbi ad k-ibarek a Dda Malek. Neslim aṭas, aṭas fell-ak. Ad nedheɣ akka s Yasuɛ, akka Yasuɛ Lmasiḥ, d netta i d anezmar, d netta i d ḥellu, akka, donc, ama d ccfa, ama d lehna, akka ad nendeh s yisem-is kan. D ayen ara nexdem akka tameddit-agi, akka d isem-is, akka yenna-k, mi ara neẓẓal akka s yisem-iw, akka s Yasuɛ Lmasiḥ, yesɛa isem-agi n Yasuɛ Lmasiḥ, yesɛa tazmert, ad nendeh yes tameddit-agi, ɣef kra n weɣbel, ɣef kra n wugur, akka tameddit-agi deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, Saâdeddine Makhlouf, yenna-k, priez pour ma mère malade, s'appelle Jamila, Rebbi ad tt-yesseḥlu. Donc, yenna-k, donc, d yemma-s, priez pour ma mère, donc, yesɛa yemma-s tehlek, akka Makhlouf, ad nẓall fell-as, Jamila i s-qqaren, wakken Sidi Rebbi ad tt-yesseḥlu deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ay Ameɣlal, wwiɣ-ak-in a Baba Rebbi ɛzizen, yemma-s n wergaz-agi mi qqaren Makhlouf, a Baba Rebbi, ger ifassen-ik, ay Ameɣlal, d kečč, a Baba Rebbi, d anezmar, ceggeɛ-d, a Baba Rebbi, awal-ik, awal-ik ad d-yawi ḥellu. Tameddit-agi newwi-tt-in ar lɛerc n nniɛma-inek, newwi-n akk ṣṣeḥḥa-ines, newwi-n tazmert, newwi-n lehlak-is, a Baba Rebbi, ger ifassen-ik, a Baba Rebbi, d kečč ad d-isersen afus-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, tameddit-agi, iwakken ad tesseḥluḍ tameṭṭut-agi, iwakken ayen yellan d aẓar, ayen yellan d lqerḥ, ayen yellan d aṭṭan, ayen yellan d lehlak, ayen yellan d leɛtab, a Sidi Rebbi, yellan ɣef tmeṭṭut-agi, lehlak-ines, a Baba Rebbi ɛzizen, ad iruḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ur d-ittuɣal ara. Burek a Baba Rebbi ṣṣeḥḥa-ines, a Baba Rebbi ad d-nqerri tawant, ad d-nqerri ṣṣeḥḥa, ad d-nqerri tazmert d lǧehd ɣef tmeṭṭut-agi, d ḥellu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Donc, nezmer ad d-nwali aussi quelques sujets de prière, akka n waytmaten. Donc, ma tzemrem ad ɣ-d-tarum wid yeḥwaǧen taẓallit, akka ad d-nuɣal à les sujets de prière, akka, ad d-neṭṭef quelques sujets de prière. Donc, Zaya Len NSP. Llan kra n yismawen, c'est difficile, akka xaṭer mačči d Zaya NSP. Je me permets de vous demander une prière pour moi afin que Dieu m'aide à être dans le meilleur état possible, qu'il me facilite la recherche d'un travail et qu'il enlève tous les barrières et les blocages sur mon chemin. Voilà, donc, une prière, nekk bɣiɣ ad tẓallem akka Sidi Rebbi iɛawen, ad iliɣ di liḥala ifazen, akka, i wakken ad yessishel lumuṛ daɣen ad d-afeɣ axeddim, ad ikkes akk les barrières neɣ iɣeblan zdat-i, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Rebbi, kra n wayen yellan d la barrière, kra n wayen yellan d aɣbel, tameddit-agi, a Sidi Rebbi, zdat n Zaya SP, a Sidi Rebbi ɛzizen. Sidi Rebbi, kečč ad d-isersen afus-ik, a Baba Rebbi, ɣef tmeṭṭut-agi neɣ argaz-agi, di lewqat-agi, ay Ameɣlal, a Baba Rebbi, d kečč ara yekksen toute barrière, tout blocage dans sa vie. A Sidi Rebbi, ad telliḍ tiwwura di lḥayat-is, ad telliḍ, a Sidi Rebbi, ad tili s uxeddim s ara tefreḥ, d axeddim-is, a Sidi Rebbi, ara twali, d axeddim-is ara tenǧeḥ. A Baba Rebbi ɛzizen, ldi tiwwura zdat-s, akka, a Sidi Rebbi ɛzizen, i wakken vraiment, a Baba Rebbi ɛzizen, ad tt-tɛiwneḍ, akka ad tili di liḥala ifazen, burek a Baba Rebbi tudert-ines, burek ɣ ifassen-is, seshel-as lumuṛ, a Sidi Rebbi, ayen akk yellan d adrar, ad yuɣal d luḍa, ayen akk yellan d acqarri, d ugur, zdat n wetma-tneɣ, Baba Rebbi, kečč ara s-d-yellin tawwurt s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia. Donc, ad d-neṭṭef quelques sujets, toujours. Donc, Lila Helfaoui, s'il vous plaît, priez mon frère pour la prière pour mon fils, iwakken ad d-yaf un travail stable, ad d-yaf axeddim. Akka ad nẓall ɣef mmi-s n wetma-tneɣ. A Baba Rebbi ɛzizen, akken nettẓalla ɣef mmi-s n wetma-tneɣ Lila, a Baba Rebbi ɛzizen, i yettnadin axeddim. Sidi Rebbi, twalaḍ vraiment il n'est pas stable. Twalaḍ l'instabilité yellan di tudert-is, ay Ameɣlal. Sidi Rebbi ɛzizen, d kečč i yettbaraken. A Baba Rebbi, ldi tiwwura ɣef urgaz-agi, ɣef mmi-s n wetma-tneɣ. ad d-yaf lxedma i s ara yefreḥ, lxedma ara yilin stable, lxedma, a Sidi Ṛebbi, anda vraiment ur yettnadi ara, a Sidi Ṛebbi, ad yettazzal neɣ ad yeṛwu aɣelluy d uṣubbu, a Sidi Ṛebbi, alluy d uṣubbu, meɛna a Sidi Ṛebbi ad yefreḥ d axeddim, a Sidi Ṛebbi, burek a Baba Ṛebbi lxedma-ines, d axeddim i s ara yefreḥ, d axeddim, Sidi Ṛebbi, i s ara yenǧeḥ, burek a Baba Ṛebbi ifassen-is, burek lxedma-ines, ldi-as-id tiwwura-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, di tudert-is, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Fille de Dieu, je souhaite de tout cœur que mon mari devienne comme Lila. Je reste optimiste qu'il convertisse mon mari. Priez pour qu'il, s'il vous plaît. Car, mais je suis optimiste, bien sûr, il faut être optimiste, car wid izewǧen, akka, mazal ur yuminen ara, ur feččel ara a wetma, kemmel ẓẓal fell-as. Bien sûr, Sidi Ṛebbi yezmer ad t-innal. Akka, nniɣ-d Ṛebbi, akka, di tẓallit, ma yella inek, ma yella tellam ɛla ḥsab-inu, Sidi Ṛebbi ad d-isseknu, akka, ad d-isseknu akk lumuṛ, akka, lǧiha-nneɣ, ad ixdem la grâce, que Sidi Ṛebbi, tenna-yak, bɣiɣ ad ixdem la grâce, akka, am wetma-tneɣ i d-yuran, tenna-yak, Ṛebbi ixdem-iyi grâce, eh ben, nẓall, nẓall, akka, ɣef urgaz n wetma-tneɣ, Sidi Ṛebbi ad k-in-yawi a Baba Ṛebbi argaz-is, i wakken vraiment, d kečč, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečč ara t-id-innalen, Sidi Ṛebbi, le cœur, son cœur, il est entre tes mains. Sidi Ṛebbi, ul-nni yellan d aẓru, ul-nni yellan d tacriḥt, a Sidi Ṛebbi, tzemreḍ ad s-tbeddleḍ. Baba Ṛebbi, sseṛbeb-d ul-is, sexdem a Baba Ṛebbi akk ttawil ilaqen. Hḍer-as di tirga, mmeslay-as-id. Sidi Ṛebbi, nnal ul-is, a Sidi Ṛebbi. Efk-as i wetma-tneɣ daɣen, a Sidi Ṛebbi, tazmert i wakken ad tili d cchada, akken ad tili d lbaraka daxel n twacult-ines, ad tili d tamɛiwent, ad tili d tameṭṭut vraiment ay yettẓallan, a Sidi Ṛebbi, fell-as. Sidi Ṛebbi, axaṭer, a Sidi Ṛebbi, akken d-yenna wawal-ik, sɛut cchada ifazen gar wid ur uminen ara, wakken Sidi Ṛebbi, mi ara ten-id-iẓur, akka ad ten-id-yaf, a Sidi Ṛebbi, wejden. Sidi Ṛebbi, vraiment, akken ttẓallaɣ i wakken ad s-tefkeḍ tazmert i wetma-tneɣ, ad tt-tesnerniḍ di tmussni, ad tt-tesǧehdeḍ, a Sidi Ṛebbi, i wakken vraiment ur tfeččel ara, mais a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad s-txedmeḍ une grâce, ad tennaleḍ argaz-is deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia. Ɛisa Twadit, yenna-k ẓẓall-d a gma Muḥ, ssḥur yellan di twacult-inu. Alléluia, alléluia. Nẓall, yenna-k ẓẓallet-d ɣef ssḥur akka. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, tella tseddart i d-iqqaren deg wawal n Sidi Ṛebbi, ma yella ur ɣliṭeɣ ara, donc, Deutéronome, yenna-k ni la divination, ni akka, yenna-k ur la ssḥur, la akka, la divination, neɣ ur yezmir ara ad bedden ssḥur, neɣ aweḥḥi akka, lweḥya, neɣ lmeqamat, neɣ lecɣal-agi akk n cciṭan, yenna-k ur zmiren ara ad bedden zdat n Yeɛqub, neɣ arraw n Sidi Ṛebbi. Donc, ma yella vraiment cuddeɣ ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, akka, win icudden ɣer Yasuɛ Lmasiḥ yesɛa la relation avec le Seigneur, iɣar awal n Ṛebbi, akka vraiment d amasiḥi ibedden, d amasiḥi yettẓallan, d amasiḥi yesɛan liman, ssḥur ur yettaṭṭaf ara deg-s, akka, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad neẓẓall, akka, ma yella kra n ssḥur, ma yella kra, akka, ad yefsex s yisem, au nom du Seigneur Jésus. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in akk ayen yellan d la sorcellerie, ayen yellan d ssḥur, akk a Baba Ṛebbi ɛzizen, d tiyita n weɛdaw, a Sidi Ṛebbi, ɣef gma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, di twacult-ines, a Baba Ṛebbi, akken d-yenna wawal-ik, ni la divination, ni l'idolâtrie, neɣ ayen nniḍen, ayen akk icemten, ur yezmir ad iṭṭef akka zdat n warraw-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen, axaṭer telliḍ d lemneɛ-nsen. I tameddit-agi ad tiliḍ d lemneɛ i wergaz-agi, d twacult-ines, a Baba Ṛebbi, rẓiɣ akk iciddan, rẓiɣ akk kra n ssḥur, neɣ kra, ma yella kra n wayen yettwaxedmen, a Baba Ṛebbi, ɣef gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, ad yefsex tameddit-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, sfesxeɣ akk leɛqud n cciṭan, neɣ kra n wayen d-iqerrin, neɣ kra n wayen yettwaxedmen ɣef twacult n gma-tneɣ, ɣef tudert-is, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad yerɣ tameddit-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Donc, Miam KH, yenna-k, je vous demande, s'il vous plaît, de prier pour toute ma famille afin que Dieu la protège. Donc, yessutur de la protection ɣef twacult-ines, lui accorde la santé et le bonheur, ad sen-d-yefk ṣṣeḥḥa akka d lehna, et aussi pour que ma grand-mère Malika, qui doit subir une opération à l'œil, yenna-k setti-s akka Malika, donc ad texdem l'opération di tiṭ-is. Dieu facilite son opération, lui accorde la guérison, ad s-d-yefk akka ḥellu, qu'il la garde en bonne santé. Merci beaucoup de vos prières, que Dieu vous bénisse. Akka ad nẓall a gma, mačči d aɣbel. Baba Ṛebbi ɛzizen, ad k-in-awiɣ tameddit-agi, a Sidi Ṛebbi, tawacult akka n gma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, neɣ wetma-tneɣ Meryem, a Sidi Ṛebbi, d-issutren taẓallit di lewqat-agi, la protection. Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in d kečč ara iprotijin. Sidi Ṛebbi, tenniḍ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, xas ad d-kkren mgal nwen, ur zmiren ad xedmen acemma. Sidi Ṛebbi, tenniḍ, ma yella tellam ɛla ḥsab-inu, Sidi Ṛebbi, ad teklu ul n yiɛdawen-nwen. Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečč ara yilin d lemneɛ, kečč ara yilin d la protection, tu vas protéger, Sidi Ṛebbi, tawacult n wetma-tneɣ, tettprotéjiḍ arraw-is, axxam-is. Sidi Ṛebbi, tu vas accorder daɣen, a Sidi Ṛebbi, ad sen-d-tmuddeḍ ama d la santé, ṣṣeḥḥa, ad sen-d-tmuddeḍ, a Baba Ṛebbi, lehna, Baba Ṛebbi, que ayen yellan d ccwal daxel n twacult-agi ad yettwaqceɛ, rẓiɣ akk imenɣan, rẓiɣ akk iciddan, Sidi Ṛebbi, des problèmes yettilin daxel n twacult-agi. Sidi Ṛebbi, ad k-in-wwiɣ, a Sidi Ṛebbi, tamɣart, Sidi Ṛebbi, setti-s Malika, ara ixedmen l'opération deg wallen-is, a Baba Ṛebbi ɛziz, d kečč i d bab n ḥellu, a Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč ara yesseḥlun, d kečč ara iwellhen ṭṭebba, i wakken l'opération-agi ad terréussi, Sidi Ṛebbi ɛzizen, ad s-d-tefkeḍ une guérison totale i wallen-is, ad s-d-tɛiwdeḍ allen, ad s-d-iɛawed, ad s-d-iɣal skud, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, i tmeṭṭut-agi mi qqaren Malika, a Sidi Ṛebbi, setti-s n wetma-tneɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ɣur-k a Baba Ṛebbi wetma-tneɣ, ɣur-k a tawacult-nsen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Alléluia. Ok, nkemmel ad nẓall, ay atmaten. Ad neṭṭef quelques sujets de prière aussi. Yelli-s ugellid, nek ẓẓallet-d ɣef baba i wakken Ṛebbi ad t-isseḥlu, ad d-ikkes facal deg, ad ittusellek. Akka, donc, ad nẓall i wakken ɣef baba-s, yelli-s ugellid, baba Ṛebbi ḥnin, wwiɣ-ak-in baba-s n wetma-tneɣ. A Sidi Ṛebbi, d kečč ara t-id-iẓuren, ay Ameɣlal, i wakken argaz-agi ur t-ittxaṣṣa wacemma, i wakken argaz-agi ad yamen s yis-k, a Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad tekkseḍ tidderɣelt, ad tekkseḍ akk l'idolâtrie i tudert-is, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, ad d-telliḍ allen-ines, i wakken ad yamen yis-k. Baba Ṛebbi, ad tekkseḍ facal, akka, u ad ittusellek, a Sidi Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ɣef ṣṣeḥḥa-ines, akken ttẓallaɣ ɣef leslak i tudert-ines, a Sidi Ṛebbi. D kečč ara t-id-iẓuren, d kečč ara d-yerzun ar ɣur-s wergaz-agi. Baba Ṛebbi, xdem lmuɛǧiza di lḥayat-ines, i wakken uqbel, a Baba Ṛebbi ɛzizen, uqbel, a Baba Ṛebbi, lawan, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ad k-id-immager, ad k-yissin, u ad k-yefk lḥayat-ines, a Sidi Ṛebbi. Ẓur-it-id, a Sidi Ṛebbi, s leslak. Ẓẓuleɣ-ak-in, a Baba Ṛebbi, tameddit-agi, ayen yellan akk d tidderɣelt ɣef allen-is, ayen akk yellan, a Sidi Ṛebbi, d ṭṭlam deg wallen-is, a Baba Ṛebbi, ad s-tekkseḍ leḥjab, ad s-tekkseḍ, a Baba Ṛebbi, leḥjab-nni iɣummen allen-is, i wakken ad iwali, ad yeɛqel tafat n Lmasiḥ di lḥayat-ines, i tudert-ines, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Shafa HM. Yenna-k, salut mon frère, j'ai besoin de prière pour les enfants. Je suis marié pendant 4 ans. Ok, yenna-k zewǧeɣ 4 snin-agi, bɣiɣ ad tẓalleḍ ɣef, j'ai besoin de prière pour les enfants. Ur fhimeɣ ara, est-ce que d dderya ur tesɛiḍ ara, nẓall ɣef dderya, neɣ tzewǧeḍ tesɛiḍ dderya, tebɣiḍ ad nẓall ɣef warraw-inek? Donc, ad k-fehmeɣ, ma yella ɣelṭeɣ, kteb-iyi-d un message nniḍen. Donc, je pense, yebɣa ad nẓall ɣef dderya, yenna-k 4 snin-agi, apparemment ur yesɛi ara dderya. Ma yella ɣelṭeɣ, ɛiwed-iyi-d un message plus clair, axaṭer message-inek ur t-fhimeɣ ara bien. Donc, bɣiɣ ad neẓẓal akka ɣef ccafa, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is, inek, ma fehmeɣ, 4 snin-agi i yezweǧ i wakken ad yesɛu dderya. A Baba Ṛebbi, yenna-d wawal-ik, ur yettili uɛiqar d tɛiqart deg uxxam-inu. A Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ tameddit-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, wwiɣ-ak-in ccafaɛa, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, kra yekksen ṛṛuḥ-agi n tɛiqar di lkupl-ines. A Baba Ṛebbi, anda yella le blocage, a Baba Ṛebbi ad teɛfuḍ, anda yella tella l'idolâtrie, a Baba Ṛebbi ad tsemḥeḍ akk i wayen yellan d aẓar sɣur lejdud, ddeɛwessu, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ad terreẓ daxel n twacult n gma-tneɣ. A Baba Ṛebbi, ṛṛuḥ-agi n tɛiqart ad yeḥbes. A Sidi Ṛebbi, ad teldiḍ tawwurt i tudert, i lḥayat-ines, i le couple-ines. A Baba Ṛebbi, ad t-id-tesferḥeḍ s dderya, ad yefreḥ, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Burkeɣ, a Baba Ṛebbi, gma-tneɣ, tameṭṭut-is. Sidi Ṛebbi, efk-asen-d rrezq-nni s dderya, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, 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 alléluia. Donc, ad nwali quelques sujets de prière, u ad nuɣal nkemmel. Alléluia, alléluia. Ad nmaqel aytmaten quelques sujets. Alléluia, alléluia. Ad nwali quelques sujets. Alléluia, alléluia. Donc, fille de Dieu, une prière pour ma sœur qui cherche du travail, qui est dans une dépression, une prière également pour qu'elle rencontre Dieu et qu'il lui ouvre les yeux. Donc, nek ẓẓallet-d ɣef wetma, atan tettnadi axeddim, attan dans une dépression, akka, d ayen iweɛren, akka ma yella bnadem ur ixeddem ara. Une prière également pour, i wakken daɣen ad d-temmager Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi ɛzizen, wwiɣ-ak-in wetma-s n wetma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, i d-yettidiren une dépression, i d-yettidiren une angoisse. A Baba Ṛebbi, d kečč ara s-yeldin tiwwura i lḥayat-is, ad s-tefkeḍ lehna, ad s-tefkeḍ la tranquillité, ad s-tefkeḍ la paix daxel-is. A Sidi Ṛebbi, axaṭer ad telliḍ tiwwura zdat-s. Baba Ṛebbi, efk-as-d axeddim i s ara tefreḥ, ad d-teffeɣ, a Sidi Ṛebbi, la dépression-agi, ad d-teffeɣ i lexṣaṣ-agi n lxedma, efk-as-d axeddim i s ara tefreḥ, efk-as-d axeddim ad tili stable, a Sidi Ṛebbi, di tudert-ines. A Baba Ṛebbi, rẓiɣ akk neɣ ɣelqeɣ tiwwura, a Sidi Ṛebbi, i yeɣleq weɛdaw di lḥayat-ines. A Sidi Ṛebbi, d kečč ara yeldin tiwwura i uxeddim, ad as-d-tefkeḍ axeddim i s ara tefreḥ. A Baba Ṛebbi, diɣen akken ttẓallaɣ, i wakken ayen yellan d le blocage i tudert-is, i wakken ad k-id-temmager a Yasuɛ Lmasiḥ di lḥayat-ines, ad d-llint wallen-is, a Sidi Ṛebbi, ad teɛqel Linǧil-inek, a Baba Ṛebbi, ad tekkseḍ tidderɣelt di tudert-ines, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Donc, Miloudi Tafat, priez pour moi concernant mes projets afin que le Seigneur ouvre toutes les portes et tous les projets de ma vie et que le Seigneur me remplit dans l'esprit de tout ce que je fais. Iḥrez Yillu. Donc, tenna-k ẓẓallet-d ɣef les projets, akka. Donc, yenna-k wawal n Sidi Ṛebbi di les Proverbes, yenna-k err akk les projets-inek entre les mains de Dieu. Akka, d ayen ara nexdem, ad nerr les projets-inem a wetma, Sidi Ṛebbi i yettellin tiwwura, wakken ad ten-ibarek, akka am d-illi tiwwura di lḥayat-inem, di tudert-inem, d wayen akk i tessarameḍ. Sidi Ṛebbi, que le Seigneur t'accompagne. A Baba Ṛebbi ɛzizen, ldiɣ tawwurt di lḥayat n wetma-tneɣ. A Baba Ṛebbi, ad d-qerriɣ ussan ifazen, ussan imellalen di lḥayat-ines, di tudert-ines. A Sidi Ṛebbi, des projets de bonheur et non de malheur i theggaḍ i warraw-ik d yessi-k. Ay Ameɣlal, d kečč ara yeldin akk tiwwura zdat-s, a Sidi Ṛebbi. Tu vas bénir ses projets, tu vas bénir, tu vas ouvrir des portes, akka, dans sa vie, a Sidi Ṛebbi, les portes qui sont fermées, neɣ tiwwura akk iɣelqen, a Sidi Ṛebbi, daɣen ad s-tefkeḍ tazmert, ad s-tefkeḍ lǧehd, a Baba Ṛebbi, tu vas la remplir de ton Saint-Esprit. Ad tt-taččareḍ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, i wakken ad k-teqdec, i wakken ad tili d taqeddact-ik, i wakken d tin ara k-yesferḥen, i wakken d tin ara k-iɛeǧben, a Sidi Ṛebbi. Burkeɣ lḥayat-ines, burkeɣ akk tukciwin, a Sidi Ṛebbi, i s-d-tefkiḍ, i s-d-tmuddeḍ, ad tent-tessexdem i lɛaḍima n yisem-ik. Burkeɣ wetma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, s yisem n Ubabat d Unemmit d Ṛṛuḥ Lqudus. Amen. Halleluya, halleluya. Halleluya, halleluya. Ɛlawa Kerbac, yenna-k, pas d'enfant. Donc, ur ẓriɣ ara ma yella d taẓallit i d-tessutreḍ a gma. Ad nẓall Sidi Ṛebbi, sers afus-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen ɣef gma-tneɣ, ɣef lexṣaṣ i yesɛa. Sidi Ṛebbi ur yesɛi ara dderya a Baba Ṛebbi ɛzizen, dderya sɣur-k. D keččini i yettbaraken, tawwurt i teldiḍ, yiwen ur yezmir ad tt-iɣleq, tawwurt i tɣelqeḍ, yiwen ur yezmir ad tt-teldiḍ. Ad tt-yeldi a Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečč ara yeldin tawwurt, ama d netta, ama d tameṭṭut-is, a Sidi Ṛebbi, ad ten-id-tesferḥeḍ, ad sen-d-tefkeḍ a Baba Ṛebbi dderya sɣur-k. Rẓiɣ ṛṛuḥ n tɛiqer di lḥayat-nsen, rẓiɣ kra iciddi, rẓiɣ kra n ddeɛwessu, kra n lwert i d-ikkan sɣur lejdud-is, a Sidi Ṛebbi, ma llan lejdud-is neɣ imawlan-is llan c'est des idolâtres, neɣ xedmen lḥaǧa, neɣ tella une malédiction, a Sidi Ṛebbi, d-ittwarten, a Sidi Ṛebbi, i yellan ssebba n tɛiqer-ik a Baba Ṛebbi, ad yerreẓ, a Sidi Ṛebbi. Ldiɣ tawwurt i lḥayat-ines, ma yella kra n ssḥur, neɣ yella kra n wayen icudden, a Sidi Ṛebbi, gma-tneɣ a Baba Ṛebbi ad yefsex tameddit-agi. Ldiɣ tawwurt i tudert, ldiɣ tawwurt i dderya di lḥayat-ines. Burkeɣ-t am netta, am tmeṭṭut-is, a Sidi Ṛebbi, efk-asen-d dderya i s ara ferḥen, i s ara neǧḥen, dderya, a Sidi Ṛebbi, i s ara ferḥen, ad nferḥ akked-sen deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Yenna-k Chafa, un frère dans la foi converti depuis longtemps, marié, pas d'enfant. Ah, ok. Donc, si j'ai bien compris, donc, d taẓallit i d gma-tneɣ yefka-d taẓallit, ad tafeḍ yessen-it, yenna-k aṭas i yeggumen, akka Sidi Ṛebbi ad t-id-irẓeq s dderya s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Akka ad t-nawi tẓallit, nẓul fell-as, a gma. Yeḥya Samiya, azul a gma Muḥend, ẓẓall-d ɣef tnuṭ-iw Zahra, tuḍen le cancer du sein, Ṛebbi ad tt-ibarek, wa tt-isseḥlu. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in, Sidi Ṛebbi ɛzizen, tanuṭ n Zuhra, Sidi Ṛebbi, yesɛan le cancer du sein, ya Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, ugiɣ le cancer-agi i tudert-is. Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečč a Baba Ṛebbi ad d-issersen afus-ik. Wakken a Baba Ṛebbi ɛzizen, wakken a Baba Ṛebbi lḥellu, a Sidi Ṛebbi ad d-yas ɣef tmeṭṭut-agi. Wakken lehlak-agi icemten, wakken aṭṭan-agi n le cancer, a Baba Ṛebbi ad yettwaqceɛ di lḥayat, di tudert n weltma-tneɣ. A Sidi Ṛebbi, d kečč ara tt-iṣfun, kečč ara iṣfun a Baba Ṛebbi akk le cancer-agi ad iwexxer, a Sidi Ṛebbi ad teṣfuḍ lǧessa-ines deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Slimane Alili, priez pour l'église de Kabylie afin d'ouvrir ses portes. Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečč i yettellin tiwwura, tawwurt i teldiḍ, yiwen ur yezmir ad tt-yeɣleq. A Baba Ṛebbi, ldi tiwwura i wakken les églises di tmurt-nneɣ timezdayin ad ldint. A Baba Ṛebbi, d kečč ara d-disposin, a Sidi Ṛebbi, i wakken les églises-agi en Kabylie A Baba Ṛebbi ad ldint, a Baba Ṛebbi ɛzizen, kra n tmezdayt neɣ tmezgida iɣelqen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-tefkeḍ lameṛ, ad d-tefkeḍ a Sidi Ṛebbi un ordre, a Sidi Ṛebbi, wakken ad ldint deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Nananu, wi d ṣṣeḥ, asmi teẓẓulleḍ ɣef teslit n gma, tesɛa-d taqcict. Merci Seigneur. Donc, yenna-k teẓẓulleḍ ɣef teslit n gma-s. Donc, tislit n gma-s, ma fehmeɣ, donc ur tesɛi ara dderya, Sidi Ṛebbi yerzeq-itt-id, bah, ad s-nini merci pour Sidi Ṛebbi, ṣaḥit, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ṣaḥit ɣef tmeṭṭut-agi, ɣef dderya i s-d-tefkiḍ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, tanemmirt ɣef cchada-agi n gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, a Baba Ṛebbi, ɣef wayen i txedmeḍ, d keččini, a Sidi Ṛebbi, toute la gloire, lɛaḍima ad tuɣal i keččini, a Baba-tneɣ, ay Ameɣlal, d kečč i yettellin tiwwura. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef le miracle i txedmeḍ di tmeṭṭut-agi, treẓqeḍ-tt-id, tefkiḍ-as-d dderya. Sɣur-k a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, burek a Baba Ṛebbi dderya-agi-ines, d kečč ara iḥarben ɣef llufan-agi, ɣef dderya-agi i s-d-tefkiḍ akka, ɣef teqcict-agi i s-d-tefkiḍ. A Baba Ṛebbi, burek-aɣ a Baba Ṛebbi weltma-tneɣ, burek-aɣ arraw-is, burek-aɣ zzwaǧ-is, a Sidi Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Donc, Ɛellawa Kerbac, yenna-k, c'est pour Cafaɛ. Nẓul a gma, mačči d aɣbel a gma, balak c'est une incompréhension, parce que ufiɣ kan un message, tenniḍ-d ulac dderya. Donc, nekk mi ṭṭfeɣ le message, ɣileɣ d keččini. Bah, merci Seigneur. Ok, nẓul fell-as a gma. Ṛebbi yeẓra-t, nẓul fell-as. Ṛebbi ad d-isers afus-is. Alléluia. Georges Monclin, bonsoir, peuple de Dieu, le Seigneur Jésus n'abandonne jamais ses enfants. Vous êtes dans le cœur de Dieu, soyez richement bénis au nom du puissant et glorieux Jésus-Christ. Merci mon frère Georges Monclin. Que le Seigneur vous bénisse. Merci abondamment. Merci beaucoup, beaucoup pour ce message d'encouragement. Soyez bénis, sois richement bénis aussi dans le nom du Seigneur Jésus. Que le Seigneur fasse luire sa bénédiction et sa protection sur ta vie. Je te bénis, je bénis ta famille, je bénis tes enfants, ta femme et toute ta vie, Seigneur. Je prie, Seigneur, ce soir pour notre frère Georges Monclin, afin que tu puisses le bénir, que tu puisses ouvrir les portes devant lui, Seigneur, des portes fermées, afin qu'il puisse déguster ta grandeur et voir ta main dans sa vie, Seigneur, se manifester puissamment. Je le bénis, je le recommande entre tes mains, Seigneur, au nom du puissant Seigneur Jésus-Christ. Amen. Merci, mon frère, pour ce message d'encouragement. Soyez richement bénis aussi dans le nom du Seigneur Jésus-Christ. Et tous les frères de Kabylie te passent un bonjour. Yelli-s ugellid, ad nẓal ɣef gma Salem, i wakken Ṛebbi ad t-isseḥlu si l'hernie discale. Donc Salem yesɛa, Salem, gma Salem yesɛa l'hernie discale. A Baba Ṛebbi ɛzizen, wwiɣ l'hernie discale-agi i yesɛa, a Sidi Ṛebbi, Salem gar ifassen-ik, ay Ameɣlal. D kečč, a Baba Ṛebbi, ara t-isseḥlun. A Sidi Ṛebbi ɛziz, di lehlak-agi-ines, a Baba Ṛebbi, ad d-yeffeɣ, a Baba Ṛebbi, ayen yellan d lqerḥ, ayen akk yellan d la douleur, l'hernie discale-agi, a Sidi Ṛebbi, i yellan d ssebba, a Sidi Ṛebbi, lqerḥ-ines d yettɛettib, a Sidi Ṛebbi, ad yeffeɣ leɛtab, a Baba Ṛebbi, nsers afus-ik di lewqat-agi, ad tennaleḍ la colonne vertébrale-ines, ad tennaleḍ akk, a Baba Ṛebbi, akk iɣsan-is, ad tennaleḍ akk, a Baba Ṛebbi, anda yella lqerḥ, anda yella lehlak, anda yella akk waṭṭan, ad yeffeɣ tura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Umreɣ i wakken, a Baba Ṛebbi, aṭṭan-agi ad yeffeɣ di lǧessa-ines deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Je le bénis. Burek, a Baba Ṛebbi, ṣṣeḥḥa-ines. Amen. Alléluia. Ḥafiḍa Musawi, azul fell-awen, a Muḥend, a gma, lehna n Lmasiḥ ad tili yid-wen. Lehna n Lmasiḥ fell-am a weltma Ḥafiḍa, nettsellim aṭas, aṭas, ama d kemmi, ama d argaz-im Muḥend, ama d arraw-im, ama d Ɛmar, akk i tessawaḍ-asen sslam aṭas, aṭas. Akka, ad neẓẓal ɣef weltma-tneɣ Ḥafiḍa, on va bénir notre sœur Ḥafiḍa. D yiwet n twacult vraiment i yellan d lbaraka. Asmi nella di tmurt, nutni i ɣ-d-ifkan, llan-aɣ d lbaraka, fkan-aɣ-d akka un terrain, donc nebna l'église dinna. Donc, merci Seigneur, on va bénir cette famille, akka, c'est une famille vraiment bénie, akka neẓẓal fell-asen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad k-in-nawi Ḥafiḍa, ama d Muḥend, ama d Ɛmar d warraw-nsen akk, yiwen yiwen, a Baba Ṛebbi, gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, que ta grâce les accompagne, que ta bénédiction, a Baba Ṛebbi, afus-ik anezmar ad yili fell-asen, ɣef lḥayat-nsen, a Baba Ṛebbi, tawaṣra n mmi-k, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ilin d lemneɛ akk ɣef tudert n weltma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, je bénis, a Baba Ṛebbi, sa santé, burkeɣ ṣṣeḥḥa-ines, burkeɣ, a Baba Ṛebbi, argaz-is, burkeɣ tawacult-nsen, a Baba Ṛebbi, d kečč ara ibarken akk arraw-nsen, ad tili d dderya iṣelḥen, d dderya ifazen, d dderya ara d-ikkren, a Sidi Ṛebbi, ddaw leɛnaya-inek, dderya k-yissinen, a Sidi Ṛebbi, akk ayen yellan d lexṣaṣ di twacult-agi, Baba Ṛebbi, wwiɣ-t-in gar ifassen-ik, d kečč ara d-inuben, a Baba Ṛebbi, i twacult n weltma-tneɣ, Baba Ṛebbi, ad tbarkeḍ matériellement et spirituellement weltma-tneɣ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Amen. Ṛebbi ad k-ibarek. Tanemmirt a weltma. Soyez bénie. Amen. Donc, apparemment, neṭṭef-d akk les sujets de prière i ɣ-d-fkan waytmaten. Donc, neẓẓul akk ɣef Alléluia, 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 alléluia. Donc, ur ttɛeṭṭil ara, ma llan les sujets ad nxeẓẓer, ma llan kra les sujets, sinon on va clôturer. Ɛlawa Kerbac, yenna-k, il y a eu des actes de sabotage pour l'éclairage public et les réservoirs d'eau potable au niveau de notre commune di Akfadou. Priez pour qu'il arrête ces actes de sabotage. A Baba Ṛebbi ɛzizen, sers-d afus-ik ay Ameɣlal, twalaḍ a Baba Ṛebbi les actes-agi de sabotage, twalaḍ imdanen-agi yettruẓun, yessexṣaren, a Sidi Ṛebbi, yettruẓun les éclairages publics, neɣ yetthuddun, neɣ yessemsaxen les réservoirs-agi d'eau potable, n waman. Baba Ṛebbi, d kečč ara d-igren afus-ik. Wakken a Baba Ṛebbi ɛzizen, tu vas bénir, a Sidi Ṛebbi, la région-agi, Akfadou, a Sidi Ṛebbi, akk kečč ad d-isersen afus-ik ɣef la commune-agi n Ukfadou, ɣef les blocages-agi, a Sidi Ṛebbi, neɣ les sabotages-agi d-ittilin, wakken ad d-tfeḍḥeḍ, Baba Ṛebbi ɛzizen, kra n yergazen, a Sidi Ṛebbi, yellan deffir txazabiyin-agi, Baba Ṛebbi, ad ttwaṭṭfen, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi, ad tḥebseḍ ces actes de sabotage, a Baba Ṛebbi, ad d-tawiḍ kullec ɣer tafat, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. On va prier pour notre sœur Hassina Zerman. Priez pour mon dossier justice, s'il vous plaît. Merci. Alléluia. Donc, on va prier afin que le Seigneur ouvre les portes. Seigneur, je te prie, Seigneur, de bénir notre sœur Hassina Zerman, Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in a Baba Ṛebbi ugur-agi-ines, le dossier qui est en justice. Sidi Ṛebbi, vraiment twalaḍ a Baba Ṛebbi, vraiment aṭas n wayen i s-iruḥen, lḥeqq-is, a Sidi Ṛebbi, i wakken vraiment ad kečč ad s-t-id-iɣermen, kečč ad tt-protéger a Baba Ṛebbi, ad teldiḍ tiwwura pour son dossier, ad tt-tesferḥeḍ, ad tekkseḍ akk ayen yellan angoisse, neɣ une panique, neɣ lxuf. Sidi Ṛebbi, efk-as ad thedden i weltma-tneɣ, akken a Baba Ṛebbi ad telliḍ tiwwura zdat-s di tudert-ines. Tu vas ouvrir les portes devant elle, que toutes ces affaires en justice soient réglées, Seigneur, dans les brefs délais. Seigneur, c'est toi qui ouvres et personne ne peut fermer. Ouvre les portes afin que ces dossiers, afin que la part qui lui revient, Seigneur, qu'elle soit dans la joie et qu'elle voit ta main, Seigneur, puissamment dans sa vie. Je la bénis, je bénis notre sœur Hassina, je bénis sa santé, ses enfants. Je les remets entre tes mains au nom du puissant Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia, alléluia. Voilà, donc normalement, Alléluia. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Alléluia. Alléluia. Demaqel ma yella kra, Alléluia, alléluia. Nmuqel kra. Ok, ok, ok. Apparemment, côté Ad nsel ccna-agi, aytmaten, ad ken-ǧǧeɣ s ccna-agi d aneggaru. Akka ad nsel ccna-agi. Vraiment, ad nclôturer, aytmaten, newweḍ-d ɣer taggara, akka, puisque ṭṭfeɣ-d akk les sujets, muqel-d akk les sujets i yellan. Donc, apparemment, سلام، سلام من رئيس السلام.